Ez kuy Çolîg id vorêka sipî ya, warê Şêrevdîn id awêka zelal a. Deştê Çilkonî id yo kilawek a, bonî Qulon id yo marşîng a. Ez mîn filon id şumelek a, ez hesret a, ez welat a. Ez xirabê Şêx id yo gula sipî ya, meqbêr Sêdê Deron id yo duêk a, derê Kepûr id yo dara sîyer a. Ez kuy Xiravat hêliga zerd a, ez hesret a, ez welat a. Ez çêm Murad id yo kera têlik a, bîn Valyer id yo dara tuyer a, Bonvaş id yo gezêko sur a, bîn Çirik id fîtikê tîron a, ez xurbet a, ez welat a. Ez Guelê Dik id yo buestona sur a, Kurik Xirav id yo dara guazyer a. Guelê Qumşîn id qebrê Xalît a, derê Zodon id yo zodaber a, ez rençber a, ez welat a. Ez dewa Cêrîn id mîn xirbon id yo vilika sur a. Sêr kerê meqbêr id şekêr tevrik a. Weşon Remezon ya, weşon Qerbon ya, ez têreka pelşiktî perena sêr dewê Dik ra. Ez xurbet a, ez hesret a, ez welat a.